Meie seas on palju inimesi, kelle töövõime on vähenenud. Praegu on püsiva töövõime kaoga inimesi Eestis üle 100 000. Aga kes nad on? Valev on väga hakkaja ja aktiivne noormees, kellel on juba mitmekesine töökogemus. Tänasel päeval võtab ta üle plekitöid tegeva firma juhtimist. Mina olen siin ettevõttes juhataja ja võtan siis juhi rolli üle. Aga kõigepealt, et midagi juhtida, tuleb ka teada, kuidas seda kõike teha. Et siis täna olen ma õpipoiss juht. Valev plaanib firmat laiendada ja võtta tööle mitmeid erivajadustega inimesi. Meie partneriga, kes seda plekitööd on siin teinud juba siin koha peal juba 10 aastat, aga vist kogu elu. Et on ühine unistus leida võimalused erivajadustega inimestele töökohtade loomisel. Põhjuseid töövõime vähenemiseks võib olla väga erinevaid. Kõige levinumad põhjused on psüühikahäired, lihasluukonna haigused ja vereringe elundite haigused. Püsiva töövõime kaoga inimesi on osana elanikkonnast kõige enam Ida-Virumaal, Põlva, Jõgeva, Valga ja Võru maakondades. Arvuliselt elab töövõime kaoga inimesi kõige rohkem Tallinnas ja Harjumaal, sest Harjumaa on suurima rahvaarvuga maakond. Vähenenud töövõime ei ole sama, mis puue. Puue võib küll põhjustada töövõime vähenemist, kuid puude mõju töövõimele on võimalik abivahenditega vähendada. Kerti töötab juba üle 10 aasta Tallinna Sotsiaal- ja Tervishoiu Ametis peaspetsialistina. Tema tööks on hoolekande korraldamine. Minule meeldib mu oma töö, sest kui keegi ütleb, et mis on sinu unistuste töö, ikka öeldakse. Ja töö, et üks päev ei sarnane teisele, et see on huvitav, et ma saaksin suhelda inimestega. Ja siis ma ütlen, et tegelikult see meie töö ongi selline, et praktiliselt ükski päev ei sarnane teisele. Kerti on omandanud sotsiaaltöö magistrikraadi ning tänu enda kogemusele mõistab ta erivajadustega inimesi suurepäraselt. Ma näen halvasti, ei näe kaugele hästi, valgustundlikud silmad, pilt virvendab silmade ees. See on selline neuroloogiline iseärasus, ütleme siis niimoodi. Töövõime vähenemine on väga individuaalne. Sarnane meditsiiniline diagnoos võib inimestel avalduda erinevalt ning ka nende inimeste tegelik töövõime võib olla väga erinev. Paljud vähenenud töövõimega inimesed suudavad ja soovivad töötamist jätkata. 2015. aastal töötas ligi pool töövõime kaoga inimestest ehk üle 52 000 inimese. Ja 2015. aasta küsitluse andmetel soovis mitte töötavatest töövõimetuspensionäridest üle poole tööle minna ning ligi veerand otsis aktiivselt tööd. Tarno on töötanud puidufirmas juba 3 aastat. Ta on komplekteerija. See töö meeldib talle ja püsiv töökoht annab Tarnole hea võimaluse iseseisvalt hakkama saada. Hea töö on. Olen harjunud tööd tegema ja täita meeldib. Ja selle tänu tööle olen endale taanud korteri elamide. Töövõime reform toetab vähenenud töövõimega inimeste võimalusi leida tööd ning edukalt tööd teha. Küsi julget lisainfot.